Hola bellas, ¿cómo están? Bienvenidos a mi canal Mi Lonchera. El día de hoy traigo una receta súper fácil y la verdad que tenía muchas ganas de tratarla. Es de unos ricos camotes o sweet potato. Lo primero que hice fue cortar un poquito de aluminio y también tú puedes agarrar los camotes pequeños, medianos o grandes dependiendo los que encuentres en las tiendas. En mi ocasión agarré diferentes tamaños y los vamos a hacer en la fogata. Los vamos a envolver uno por uno con aluminio y los vamos a incorporar en nuestra fogata. La verdad que imagínense una noche, frillito, con unos riquísimos camotes. La verdad que no se los recomiendo que se los salten. El tiempo que les di fueron aproximadamente 45 minutos en los camotes más pequeños o medianos. Tenía dos camotes que eso sí estaban grandes, eso les di aproximadamente unos 55 minutos. Y después de ese tiempo, la verdad que ya mis camotes estaban súper listos. Aquí pueden ver, tenía los dos más grandes y tenía otro y medio que estaba un poquito más afuera del fuego. Por eso le di un poquito más de tiempo. Espero que puedan tratar esta receta. La verdad que es una receta deliciosa y súper fácil. Quiero agradecer siempre por su apoyo. Recuerden, si no estás suscrito, suscríbete a nuestro canal. Y recuerda darle like. Muchísimas gracias. Espero que tengan un feliz día. Nos vemos para la próxima. Bye bye.